bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 25 Zen. Pour konmanse, annou vwar bann size ki domin sa bilten. Dan bilten tanto, legliz e lakominote Anglikan in ganny de nouvo pret, sa i en Malgas e en Ostralyen. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar in lans en liv apele Paspor Idantite, avek bi ed dimoun, sirtou bann zenn, aprann plis lo listwar, kiltir e leritaz Sesel. Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana in organiz en latelye sa semenn pour valoriz travay bann artizan. Zil Arid in tanporerman fermen avek touris pour rezon sekirite an vi peryod vann swet e osi pour antreprann bann travay konservasyon e proteksyon lanvironnman lo sa zil. Nou pas lo bann detay sa bilten. Per Jonah Andriamalala e Per Ryan Verghese in ordonnen bomaten konman pret dan legliz Anglikan dan seremoni ki'n fer kot Katedral Sen Pol. Per Jonah pou baze dan parwas Sen Zorz Maldiv e Per Ryan pou baze dan parwas Sen Mathieu, Praslin. Se avek shan Seigneur ô mon berger ki seremoni lordinasyon ti konmanse. Sa seremoni i en tranzisyon kot sa de dyak i ganny ordonnen pour vin pret. En seremoni ki ti asiste par bann krwayan, fanmir pros, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki osi en pret Anglikan, Premyer Dam, Vis Prezidan e lezot o zofisye gouvernman. This type of calling is the call to serve God and the people. But our first call as the people of God is the call to salvation, is the call to be reconciled with God. God is calling all of us to serve, to collaborate with Him. Apre sermon Levek James Wong, le de dyak ti ganny apele devan pour zot lordinasyon. Kot la zot prosterne ater, azenou devan levek ki kontinyen fer bann lapriyer, kot apre zot sanz lenz, kot zot met en letol avek chasuble, resevwar Labib, kalis e patern. Send down the Holy Spirit on your servant Jonah, for the office and work of the priest in your church. In the name of the Lord. Amen. Take this Bible, a token of the authority which you have received from God to preach the gospel of Christ. Per Jonah Andriamalala ti ne le 17 Out 1976, Madagaskar. I annan 47 an la. Per Jonah, ki'n isi Sesel pandan plizyer lannen, in en laik angaze kot legliz Anglikan. Son lentere pour vin pret in anmenn li Uganda, kot in al fer son letid dan teolozi. Kot apre sa, an Novanm 2021, i ti vin dyak dan dyosez Anglikan isi Sesel. Per Ryan Verghese, li, i ti ganny ordonnen dyak dan dyosez Sydney, Lostrali, an 2021, e apre sa, i ti ganny anvoye pour deservi dyosez Anglikan isi Sesel. Toulede in marye, sa ki lalwa legliz Anglikan i permet, e Per Ryan, li, i annan trwa zanfan. Avan, mon ti ganny apele konman en dyak. En dyak ki toultan ganny apele pour servi. E pour servi bann ki pe servi Bondye, e osi pour servi lepep Bondye. Sa lapel pour vin en pret, son diferans se ki en pret ki toultan pe reprezant Bondye li menm dan legliz. Prezan sa ki ganny azoute lo la ki en per i annan responsabilite pour anmenn lepep Bondye kot Bondye. E sa pou annan dan son, i pou ganny fer dan diferan fason. Baptism, konfirmasyon, bann Bible study ki en pret sipoze fer, home communion. E sa ki pli enportan ki sa lapel pour anmenn lepep Bondye kot Bondye, e dan diferan fason, e pe tous bann diferan laspe lavi bann fidel Bondye. When I heard the gospel really clearly, I was about 18, and even though I'd grown up in the church, I'd heard about the gospel and I learnt lots, but the moment really clicked when I was about 18 in university. And from then on, I've been on a pathway to ministry. So I've been serving at my church as a local leader, and then people encouraged me to do more ministry. I felt the conviction from God to do this ministry. So it's been a long time in the making, and we're very glad that we're here today, yes. Le de pret in osi siny serman pour respekte Konstitisyon Legliz anba lobeisans kanonik e travay pour Legliz Anglikan anba lotorite levek e obei li. Avek sa de nouvo pret, i a fer an tou set pret dan Legliz Anglikan isi Sesel, apard levek. Per Jonah pou baze dan parwas Sen Georges Maldives e Per Ryan pou pret parwas Sen Mathieu lo Praslin. E lo sa not nou swet felisitasyon e bonn kontinyasyon tou le de pret. Plizyer departman e lorganizasyon travay in ganny sans vwar proze ki Komite Polisi Lenplimantasyon Lanvironnman Soutenab ki Lasanble Nasyonal in adopte. Sa travay in fer ansanm avek plizyer lorganizasyon e group lanvironnman, enkli Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman. Jim David, ki siperviz bann travay reparasyon kot batiman Lasanble Nasyonal, i fer sa group viziter konn en pe plis ki annan dan zot lanvironnman. De pye kokodmer ki'n ariv 3 an e en plant orkid payonke. Lasanble Nasyonal in kapab konserv delo lapli dan kat barik ki anmas 1000 lit delo ki zot servi pour lav transpor e aroz fler. Parmi zot lakonplisman, se ki zot in kapab koup zot bil elektrisite par 50 poursan, lefet ki zot pe servi pano soler. Depite Klerk Lasanble Nasyonal, Alexandria Faure, i dir ki zot in akonpli bokou. Mon'n vwar depi ler sa komite in vin an plas, nou'n kapab enkilk en sanzman kiltir avek staff Lasanble, osi bann manm, ou pou vwar ki nou'n tir boutey plastik antye dan building, nou servi plizoumwen dispenser. E bann staff i anmenn zot prop boutey. Nou'n kapab osi avek sipor nou Speaker Mancienne adopte sa landrwa mangliye par deryer building, ki en proze ki nou pou enplimante pour fer en walkway ki ava en baz ledikasyon pour nou edik piblik, staff e manm lo lenportans mangliye as the lungs of the earth. E osi en fason pour konbat kont sanzman klima osi. So, Sesel i en climate change and ocean champion dan lemonn, e nou osi pe fer sir ki Parlman i annan en par ladan, i annan en lavwa osi. Bann ki ti la pour sa vizit in osi ganny apersi dan lasal kot Lasanble Nasyonal i fer zot sesyon. Kot la zot in aprann ki Lasanble in osi koup lo lakantite papye ki zot servi. E zisteman, sa vizit i en partaz pour bann lezot lorganizasyon e departman ganny en lide koman zot kapab komans zot prop proze. Building koman travay i konpletman diferan avek Lasanble. Me selman lafason ki petet bann dimoun kot Lasanble i zot operate, i plizoumwen en pti pe similar. So, sa bann keksoz ki mon'n war, i annan bokou ki mon pou kapab enplimant kot mon pe travay. So, mon war sa i tonm dan en moman apropriye, vi ki Independence House osi, nou pe mazin pour fer en pti pe renovasyon, en pti pe lo menm lanpler ki Lasanble i pran. Nou osi nou anvi en pti pe petet lo kote landscaping, lo kote fasad building Independence House li menm. Apre tou sa letap, kwa ki annan an plis ki zot anvi fer? Nou pe focus bokou lo nou proze mangliye. Nou pe al fer en pti clean up antre nou, nou pe al harvest en pe sa bann seedlings, akoz nou anvi fer sir ki si nou ganny funding avek SeyCCAT or en fason pour nou fer sa walkway realize la deryer, i annan en kantite aktivite replante, en kantite langazman ki nou bezwen fer ek zanfan, ek manm, ek staff, pour nou promouvwar lenportans mangliye. So, nou pe fer en pe vizit la lo Mahé, nou'n vizit mangliye Anse Royale. Byento nou pe al vizit mangliye Port Launay pour nou vwar vreman ki kantite resours, ki kantite bidze nou pou bezwen pour nou manage sa landrwa, ki nou prepar nou byen. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar in lans en liv apele Paspor Idantite pour ed dimoun konn plis lo listwar, kiltir e leritaz Sesel. Sa lenstiti pe sirtou target bann zenn e kopi sa bann liv pou ganny distribye avek bann zanfan kot bann lekol. Sa liv ti lanse dan en seremoni kot Mize Listwar an Vil, Vandredi bomaten. Sa livre apele paspor idantite, i en pti liv menm grander avek en paspor, me en pti pe pli epe avek plis paz. Kot sa seremoni, Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ti remet en kopi sa livre avek bann etidyan ki ti la, sorti dan diferan lekol lo Mahé. Msye André ti osi prezant en kopi avek Premyer Dam, Linda Ramkalawan, Speaker Lasanble Roger Mancienne, e osi avek lezot envite distenge ki ti prezan kot sa seremoni. Sa pti liv i ranpli avek lenformasyon lo listwar, kiltir ek leritaz Sesel. Ladan, i annan nou bann senbol nasyonal, tel ki nou paviyon, nou armwari nasyonal, sa ki an Angle nou apel coat of arms. Dan sa liv, i osi sit preanbil nou Konstitisyon, ensi ki parol e osi partisyon, notasyon nou lim nasyonal. Nou pou osi dekouver nou bann senbol ki inifye nou, tel ki nou fler nasyonal, nou annan enn, zannimo nasyonal, e osi zwazo nasyonal. Sa pti paspor i osi permet nou fer en pti vwayaz dan lespas istorik Sesel, atraver en pti rezime nou listwar, e fer nou dekouver nou bann sit kiltirel nasyonal e osi enternasyonal, tel ki Aldabra e Vallée de Mai, ki'n ganny site konman bann leritaz mondyal par l'UNESCO. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in devlop sa linisyativ prensipalman pour ed bann zenn aprofondi zot konesans lo Sesel dan en fason enteraktif. I annan en seri bann sit istorik ek natirel, kiltirel ki nou'n mete. E bann zanfan, zot pou ganny sak kopi sa paspor. E avek sa, ler zot al lo sa bann sit, akoz pour bann zanfan, i free entry dan sa bann landrwa, zot pou al vizit bann sit, zot pou ganny en pti vizit gide. E apre sa vizit, avek zot pti dokiman, sa landrwa pou donn zot en stamp ki pou demontre konmkwa zot in fer sa vizit. E sak sit zot ale, zot kapab fer zot pti koleksyon, ki finalman zot pti liv i plen. I edikasyonnel, i enteraktif, me selman anmenmtan i anmenn sa lankourazman, sa lapresyasyon pour zot dekouver lenformasyon, dekouver sa bann sit ki part zot leritaz, anefe. So, ou dir i pour zanfan, ki mannyer bann zanfan pou fer pour ganny sa liv, eski zot pou distribye dan lekol? Wi, anefe, ozordi ti zis en prezantasyon avek bann lekol e apartir semenn prosenn nou pe al anmenn kopi dan tou bann lekol primer. Nou pe konmans avek laklas P5 e nou pe donn tou lekol kopi. Nou'n fini demann zot lakantite zelev zot annan dan zot bann laklas e apartir semenn prosenn nou pe konmans fer delivre sa bann kopi kot zot. Nou konnen ki prezan nou pe, manrmay sirtou pe bouz ver teknolozi. Ki zot pe mazinen dan sa kote? Nou pe mazinen pour fer li soutenab, a la prosenn nou pou bouz lo son versyon dizital. I annan preparasyon ki nou pe konmans fer, of course, osi nou bezwen koz avek nou bann partener ki dan sa liv pour regarde ki mannyer nou pou kapab osi kit sa laspe enteraktif pour bann zanfan i a vizite, ganny en pti stamp konmkwa i montre ki zot in vizit sa bann sit. So, travay an men ki lannen prosenn nou pou lans li dizital. Zisteman, sa bann zenn ki ti la prezan ti kapab servi sa livre pour premye fwa lo en vizit dan Mize Listwar. Pour mwan, li en bon linisyativ dan laspe edikasyonnel avek tradisyonnel osi. I pou atrakte manrmay, i en liv ki annan bann zimaz e osi annan son definisyon obor. Vi ki parey sa msye in dir pli boner, se ki son bi pour fer manrmay konnen ki savedir Konstitisyon li menm, e bann landrwa touristik, e bann landrwa, bann leritaz, parey in dir. Wi, wi, mon war pou bon. E osi, kwa ki mon war i pli enteresan ankor, in fer li dan trwa langaz ki nou servi Sesel. OK. Eski ou annan okenn plan la ki mannyer ou pou servi sa liv ou? Sa liv, wi, mon pou met li kot lekol an se moman, epi mon pou mars avek parey letan al dan bann vizit, akoz i estanpe. Sa i byen enteresan osi, kit ou mark kot ou'n ale. Sa livre i an vant kot Mize Listwar pour nenport ki ki ti pou kontan aste en kopi. Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana in organiz en latelye pour bann artizan resaman. Sa avek bi pour konplet en rapor ki pou ganny soumet avek Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar ver lafen Zilyet. Bi sa latelye se pour konn pwennvi bann artizan atraver pei e etabli bann rekomandasyon pour kapab revitaliz sa lendistri parey in ete dan lepase. Zofisye pour devlopman lartizana kot NACC, Benoît Julius, i donn rezondet par deryer sa latelye ki pou kapab relev stati lartizana dan pei. Bi sa workshop se pour nou valoriz en dokiman ki nou'n prodwi, se Handicraft Status in Seychelles. Nou kot National Arts and Crafts Council Seychelles, nou'n fer resers, nou'n get sitiasyon bann artizan, artizana dan Sesel, me ler nou'n vwar pour dir i annan serten defi, nou'n fer bann propozisyon. Me prezan nou, avan ler nou met sa dokiman devan, nou swete ki nou kominik sa lenformasyon avek bann artizan zot menm. Vwar sa bann artizan ozordi pou donn zot kontribisyon, ki nou panse pou annan valer pour met plis pwa dan sa konklizyon ki nou'n fer. Apre pour nou met devan lotorite, pour lotorite assess, pour vwar konman nou kapab relev en pti pe stati lendistri lartizana dan Sesel. Avek proze Waterfront ki pe ganny diskite lo nivo Minister pour Lendistri, i war nesesite pour annan en bon lankadreman e agrandi popilasyon bann artizan ki kapab fer kontribisyon dan sa lendistri. Bann teknisyen dan Konsey Lar e Lartizana dan Sesel in angaz zot dan resers, fer levanter lo ki kantite artizan i ankor aktiv. Popilasyon Seselwa ki angaze dan metye artizana i zis, mon pa ti konnen, 0.17% lo en popilasyon lafors nasyonal, 57 000. Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana in finalman prodwi en dokiman ki relev bann defi ki lendistri lartizana dan Sesel pe fer fas avek ozordi. Bann artizan i dir ki annan bokou defi dan sa lendistri, espesyalman si ou nouvo. Enn parmi pour ganny materyo ki zot bezwen, tel parey fib natirel, ki an Angle i dir fibre, e sa i ganny prodwi dan plant parey tron dibwa, lalyann ek fey. Mon voudre ki lotorite i met en pti pe plis zefor lo ankouraz bann artizan pour kontinyelman fer sa travay, sirtou pour donn nou en pti pe sipor an sa ki konsern materyo pour nou travay avek. Petet swete si lotorite ti ava donn nou en pti pe lespas pour nou prodwi nou prop materyo de baz. Nou pe koz plante, nou pe koz landrwa pour nou kapab devlop sa bann materyo, en fason ki vreman i ava vin lo en lanpler kot i pa zis nou ki pe prodwi, me lezot osi ava ganny en lanplwa. Letan nou, nou pe fer nou travay, zot osi zot ava ganny en lanplwa dan sa ki nou pe fer, sirtou zenn. Nou kontinyen bilten. Zil Arid pa pe akeyir okenn viziter pour le moman ziska ki vandswet i fini. Sa i akoz bann gro laroul ki fer li difisil e menm danzere pour apros sa zil. Sosyete Konservasyon Zil ki okip sa zil pe antretan fer bann travay konservasyon e proteksyon lanvironnman lo sa zil. Kontrerman avek bann lezot zil touristik, Arid ki dan nor Praslin, i annan zis en lans pour bato apros zil. Pandan vandswet, sa kote zil i ganny bann gro laroul e fer li difisil e menm parfwa danzere pour apros zil. I pour sa rezon ki Sosyete Konservasyon Zil, ICS, ki okip sa zil, in ferm sa zil pour viziter apartir sa mwan, ziska dan bann mwan Septanm a Novanm, ler vandswet i tonbe. ICS pou servi sa letan pour konsantre lo bann travay konservasyon. The bird breeding season, for example, so nou pe fer en ta travay lo nou bann popilasyon zwazo ek lezot aktivite konservasyon. Osi, sa i peryod kot i annan bann pli gran risk poaching ki kapab arive. E pandan sa sezon ki annan bann fouke ki pe vin lo zil, bann dizef zwazo ki kapab ganny poach. Savedir osi sa closure i fer en pe pli fasil pour nou kapab fer nou bann monitoring against anti-poaching. Pour kapab ogmant nou bann kapasite enforcement, annan plis staff pour zis asire ki napa bann bato ki pe vini, tou bann bato ki otour zil konmela nou kapab konnen ki sa bann bato pa pe vin pour touris, alor nou kapab pli fasil pour nou keep an eye on zot e gete kwa ki pe arive lo zil. Zil Arid i annan plis ki 200 diferan lespes plant, pwason ek zannimo lo later, e osi zwazo ki enkli golan, ki byen koni pour son dizef. Se sa ki atir bann viziter lo zil, me i osi atir bann aktivite ki detri sa bann biodiversite. Nou ankor pe gannyen parler bann problenm ek bann peser, bann dimoun ki pe vini, ki pe vin lapes obor zil, alor nou ti a kontan met tou dimoun okouran ki aktyelman Arid i en marine protected area, alor i pa sipoze pe ganny bann aktivite lapes, tir zourit ou nenport kwa aktivite dan sa zone ki annan. An sa ki konsern dizef zwazo, son sezon i normalman an Me ziska Oktob. Sa bann dezan lo lavant dizef zwazo ki Departman Lanvironnman ti enpoze lannen pase i ankor an fors. Antretan, parey avek lo Arid, pe annan resansman zwazo golan lo sa wit zil kot i annan golan. E apre sa, Minister a vwar si pou annan lavant dizef zwazo apartir Me lannen prosen. Parti United Seychelles in dir ki pour nou reisi dan lalit kont fleo drog, pei bezwen envestir bokou plis ankor dan ledikasyon, prevansyon, tretman e osi reabilitasyon. Dirizan US Dokter Patrick Herminie in dir sa dan son mesaz alokazyon Lazounen Enternasyonal kont Labi Sibstans e Trafik Ilegal ki tonm demen, le 26 Zen. Msye Herminie pe demann gouvernman ansanm avek nasyon Seselwa pour ranforsi zot aksyon pour ki afen Sesel a ganny eparnye avek problenm drog. In dir ki in plis ki ler pour nou nasyon Seselwa aret stigmatiz bann viktim sa fleo e pour annan konpasyon anver zot. Dan son mesaz, dirizan parti US in osi eksprim konsern avek lakantite e kalite drog ki pe rantre dan pei. Alor, i pe demann lotorite pour vin pli serye e montre plis transparans dan lafason ki bann drog ki ganny sezi i ganny zere. United Seychelles i osi remersi tou bann akter ki pe zwe en rol pour konbat fleo drog dan Sesel. Serten zenn lo Pralen ki'n fini zot letid aletranze in fer resorti ki zot pa ganny louvraz lo Pralen menm dan domenn ki zot in al etidye. Sa i fer ki zot i bezwen al dan en louvraz ki pa neseserman zot swa. Lo Pralen, laplipar louvraz i dan domenn tourizm ouswa dan gouvernman. Sa i en dezavantaz pour bann etidyan ki al etidye, ki vwar zot apre zot pa ganny sa louvraz ki zot swete, akoz napa sa louvraz Pralen, ki fer ki zot bezwen al travay Mahé. Eltina Dorizo, en zenn Pralen, in fini 2 an pos segonder kot Lakademi Maritim e in resevwar lakoup Prezidan pour son bon performans. An atandan ki Eltina i fer son swa liniversite, i pe travay Fort Ferdinand konman en gid touris pour 2 mwan la, vi ki napa sa louvraz Pralen ki in al lekol. Depi tipti, mon'n toultan kontan lanmer. Mwan avek mon papa, nou'n al dan delo sale, nou'n mars lo lanmer menm. E apre sa, mon'n dir, be why not, konmsi, vi ki mon kontan konservasyon, protez bann lespes marin, mon'n pran en karyer dan maritim, mon'n al fer mon studies maritim. Akoz ou'n deside vin travay la Fort Ferdinand? Well, akoz letan nou'n fini mon 2 an maritim, i vreman difisil pour ganny en plas dan sa ki mon'n lekol. Mon ti'n menm gannyen kot en loportinite kot SBS, me selman akoz i Mahé, e mwan mon sorti Pralen, i pou difisil, epi landrwa reste osi, i pa fasil. E Pralen SIF, zot ti pe rod dimoun, zot osi zot fer konservasyon, e mon'n dir, why not sey isi, gete ki mannyer i ale ziska ki mon fer mon studies. Ok, ziska ki tan ou la Fort Ferdinand? Petet en an, pa asire, selman mon pe mazin kekfwa by next year, mon pou konmans mon study aletranze. Ok, kote ou pe mazin ale? Parski moman la mon pa ankor asire, ankor pe gete de trwa landrwa. An mezir ki ou pe gete kot ou pou ale, eski ou'n mazinen si i annan sa louvraz e sa domenn konmsi Sesel? Tousala i form parti de sa ki mon pe gete akoz i vreman difisil. Parey mon'n dir, zis pour mwan fini isi Maritim, pour mwan ganny lot plas travay, ti vreman difisil. Prezan mon pe get dan sa ki mon pe mazin al study pli tar, mon bezwen get byen si letan mon pou sorti, mon pou ganny landrwa isi. Pour ou dedye tou letan dan pour ou aprann en keksoz, apre pour ou zis sanze, i pa fasil. Hilary Pillay in al etidye Malezi pour 3 an pour fer son degre dan zestyon biznes. Letan ki'n retourn Sesel, i pa'n ganny louvraz ki in anvi dan sa domenn lo Pralen menm, ki fer in bezwen pran en louvraz ki in gannyen kot Komisyon Komers Zis, FTC. Ou'n vin rod louvraz Sesel, ki mannyer sa in ete pour ou? I pa'n fasil, fransman. Mon ti fini lekol, further studies, 2021, Novanm. Mon ti struggle, fransman, pour mon ganny louvraz. Ti annan louvraz, me selman i ti lo Mahé. Mon ti konmans casual, mon ti konmans rod louvraz as casual dan lotel. Vi ki accounting lo Pralen, nou konnen pour dir plizoumwen dan lotel ki ou pou kapab aprofondir en pti pe plis. Me selman louvraz ki mon ti pe gannyen pour mon kapab devlop en pti pe pli devan, mon ti ganny lo Mahé, be when thinking about depans ki pou annan, sa larzan ki ou pou gannyen, ou pou bezwen al lwe landrwa, ou pe kit fanmir, i pa pou fasil. So, mon ti deside pour reste lo Praslin, akoz mon konn sa bann difikilte ki mon ti pou pas atraver going to Mahé. E sa louvraz ki ou annan la konmsi, petet en pti pe lo la. OK, i definitivman pa dan field ki mon al study, me selman parey business management, la kot mon ete, i tous en pti pe plis dan lalwa. Business management, nou kouver en pti pe dan tou. That's the plus ki mon gannyen, ki mon pa'n zis aprofondi dan accounting, me selman mon al en pti pe dan tou. So, that's a plus ki mon gannyen coming here. Me selman mon pa'n zanmen anvizionn mwan dan en landrwa, konmsi pe travay dan en landrwa gouvernman, dan lalwa. Lalwa was the last thing for me. Me selman ou'n ganny sa, ou'n konn dan sa leksperyans ki ou'n pas ladan, ou konn apresye sa louvraz ki ou ladan. En lot zenn ki reste Praslin, Ella Lesperance, in al fer son letid Langleter dan antropolozi byolozik. Letan ki Ella in retourn Sesel, i pa'n ganny louvraz Praslin dan sa domenn, ki fer i pe aprezan travay konman en ansenyan lo sa zil. Parey sa de lezot zenn, Ella in fer resorti ki zot in ganny loportinite pour travay dan sa domenn ki zot in al etidye lo Mahé, me zot pa'n anvi deplase akoz bann gran depans ki vin avek. Li menm li sa size, i annan, i vast, i ouver ou laport pour diferan career path ki ou anvi swazir. Me selman once ki mon'n study biological anthropology, mon'n war ki sa bout ki mwan mon anvi ale i forensic osteology. I annan sa leskelet dimoun devan ou, ou pa konnen pour lekel sa ou. So ou bezwen donn lapolis en biological profile. Sa ve dir pour dir lapolis ki sa leskelet ki mon'n trouve, i en zonm, i en fanm, apepre ki laz i annan, ki son grander, ki son groser, ki si ti annan bann case kot dimoun in disparet, ouswa dimoun, konmsi in arive keksoz ek dimoun ki zot pa ankor konnen ki'n arive, then sa profile i ede pour idantifye sa bann dimoun. Konpran mwan, sa i mon louvraz, sa ki mwan mon al study pour mwan al fer. Letan mon'n retournen, mon sorti Langleter, mon ti ekri bann dimoun kot CID Mahé, kot forensic. Mon ti demann zot koumsa si mon kapab fer internship laba kot zot. So, mon ti dir ki si mon fer internship laba, at least mon ava gete si i annan okenn, konmsi i en pe pli pre, so mon ava gete si mon adapte, mon kontan. Bann dimoun laba Mahé zot ti dir mwan koumsa ki zot pou aksepte mwan si mwan mon anvi vini, me selman it will be at my own cost. Sa ve dir mwan konman en Pralinwa, vi ki mon pe al lo internship, definitivman mon pa ganny allowance, zot pa pou pey ou landrwa reste, zot pa pe donn ou nanryen. Prezan pour mwan, mon pa'n ale akoz i vin en gro cost lo mon paran. Avek my first job, mon ti apply, mon ti met mon premye swa forensic pathologist. Vi ki dan forensic pathologist ou pe koz avek, ou pe deal avek lekor mor. So, pour mwan, lekor mor i pre avek sa ki mon'n study. Prezan, instead, mon ti ganny anvoye kot clinical lab Baie Ste Anne, ki mon'n fer 8 mwan laba. Apre clinical lab, mon ti kontan laba actually, me selman mon ti demande pour, mon ti pe sey, mon ti anvi ganny anploye, me selman i ti vin difisil akoz mon pa'n fer en degre dan biomedical sciences. Apre mon napa okenn kalifikasyon sorti kot pos segonder Mahé pour laboratwar. So, i ti vin difisil pour mwan. So, regardless, mon annan en degre, mon annan knowledge dan sa field, me zot pa ti pou pran mwan konman en dimoun ki'n graduate, but zot ti pou pran mwan konman en asistan. Prezan apre, Minis Ledikasyon ti call mwan, ti demann mwan si mon pa ti a kontan vin teach. E mon ti dir, be, why not? Akoz mon pe ganny tou mon benefis konman en graduate, so I might as well give it a try. Par kont, Stephan Morgan, li, ki'n fer son letid dan patisri, li in kapab etabli son pti biznes. Son pti biznes, Steph's Catering, i lo Praslin menm, vi ki annan demann pour servis ki i ofer. Stephan pe ankouraz bann zenn pour pa perdi lespwar, me pour debrouye dan fason ki zot kapab. Fodre pa zanmen dekouraze dan lavi. Akoz mwan, mon pou ziz lo mon kote pour mwan menm. Mwan, en dimoun ki kontan pran keksoz step by step. Ou bezwen konmans aprann mars kat pat, apre ou a vin debout, apre ou a taye. Me i annan manrmay ki kekfwa i mazinen konman in fini lekol, kekfwa i mazinen pour dir, be, la mon annan tou sa kalifikasyon, mon bezwen konman mon fini, ganny bann pozisyon kle. Me i pa leka toultan. Ou ganny konpran mwan, ou bezwen fer sir kekfwa ou konmans pli ba, ou a monte dousman, dousman. E se la kot nou'n ariv a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n gard sa senserite ankor enn fwa e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.